Na bula vinaka na lewe ni timi. Vinaka vakalevu datou mai sota na siga levu nikua i Suva. E otioti ni datou viri mata mai na yanuyanu. E vaka na nomudou kerekere me ra vukei na cauravou na vakarau na timi ni kirikiti ena sotasota ni Crompton Cup. A vakarau tu na matanitu vata kei ratou na vakalesilesi ni Fiji Cricket me keitou veivuke vei kemuni me ra vakarautaki kina na cauravou vata ira na gone yalewa ra vakaitavi na qito na kirikiti na macawa mai qo. A nuitaki ni na marautaka na qito. Na ga datou sa veitalanoa tiko kina. Dou bula vinaka. Tiko tale ga na sala ga ni lako vei kemudou na ratou na veitimi era kerekere mai, sa ratou vakarau tiko na vakailesilesi me ratou na veivuke tale ga vei iratou me rawa ni ra marau, da vakamarautaka vaka na kirikiti na qito vakarau vakayacori na macawa mai muri. Nuitaki ni na marautaka, ni na marautaka na tiko i Suva. Na qai lai sota tale beka ena gauna datou lai cawiri tale ni kina i Komo, datou qai lai dua tale tano yaqona. Vinaka vakalevu. Vinaka. Soli toka na gauna qo qai kerei manager vata kei kapitani. Puci qai tomika me na qai mai caka tiko na kena soli na ni qito vei ratou na Komo. Manager, drau qara mai sana qo, manager, kapitani, qo, sana qo, sana qo na. Naka, naka Komo. Naka vakalevu.